No ja mä ei ollut selistää sitä kunnakin. Ja siis mä elistäsin Tönissonille. Sitä niissä on jopa siis hanketta sille. Tönissonit se teijaa, että mä olen teiset metallit. Tämä on Tinaaka ei öijäntä. Aika täällä on yksi söpön ruotsalainen, kes just Tinaaka mässä. Että kun mun pitääkö selle vastuun, niin sitä annan selle letas. Ja mä ajattelin, että mä saatan sulle selle kirja ja annan sen tee, missä selle tahaa. Ja mä en tiedä, kas sen tilasta ankeltamisen asia sai aika niin, että ja paras sitä mä ajattelin, että niissä on enää kuusi ollut, sitä läksin Sveitsialaan ja niin. Niin, että eka pakunnusessa mä olen mailut ne suuret mehet, mitä me normaalisessa olukorrassa, no ytteme presidentit ja ministerit ja professorit ja siinä me näkimme väga paljon siiskin väga ligitalta. Näiteks Eesti komitee juhatus oli 12 liiget ja ma arvan, et 9 oli tästä professorit. Mõni kui sa teda näkemä, et selle suurt mees näged, siis ta jäi väiksemaks. Aga oli sellised, kes siis ka ligidalt isegi suuremaks läksid. Ja ma võin ütleda, et üks selline, kes mulle silmis on alati, see oli Gustav Suits. Üks kõik, mis oli situatsioonis, aga sa nägid, et ta oli põhiliselt suur inimene. Üks, ainult üks näide, ma toon ka sellest ära. Meil oli, noh, ma ütlesin selle komitee juhatuses, käis lainatus ju kõvasti ka isegi need valitsusse, ega need nii kergesti ei tulnud. Selle eesmängud enne on neid ju kirjutanud rohkem, aga neid tegelikult oli veel rohkem. Ja üks oli siis, ühe liini peal oligi just see Põhjala, Helmut Maandi, Grüntal ja seal teised. Ja Grüntal oli parasti komitee esimees. Grüntal tähtis sõita Londonisse komitee rahaga. Kuna aga mina olin jällegi kõva pennomees ja vastasmees, siis me vaidasime vastu, et ei ole vajadust selleks minna. Aga Grüntal oli siiski vintske mees, pani selle kuidagi hääletusele ja ma ei tea, noh, temal oli ka siis poolhoidu. Ja tema siis otsustas, et tema sõit on siis, ma arvan, et hääled läksid siis pooleks ja tema kui koosolek juhataja häälda ütles, et see otsustab, et temal on siis õigus sõita. Sõitis ära. Ja kui see hääletamise moment oli, noh, tema ütles, et tema hääl siis otsustas. Ma muidugi võtsin sõna ja ma ütlesin, et kui on isiku kohta küsimused, siis ei tohi ise kaas hääletada. Üks juhatse liige oli Gustav Suits ka. Ja nagu ma selgus, et need olid Tartus majad kõrvi ja väga suured sõbrad. Grüntal küsis siis, et mis arvab professor Suits, kas on õigus koosolek juhatajal hääletada, et kuidas see Tartus oli. Suits oli nagu jah, ma võin ütleda, et kui Tartu ülikoolis selline küsimus tuli kõne alla, siis ei olnud mitte, et ta ei tohtnud hääletada, vaid ta läks toast välja. Nii, siiski printsiip oma, ja ma ütlen, et see Suits ei olnud vast nii poolt keisega, pärast ta muidugi oli valitsuses kaasas ka, aga et seal, see, ma ütlesin, et see üks esinemine kohe lõi nii nagu mehe ikka suureks, et sa siiski ennast ei müüa. Mis ajast alates sa oled teatajaga seotud? Teatajaga seotud? Mina või? Päris algusest või? No ja, teataga oli nii, et kui me tulime, siis sisuliselt teataja oli nagu malevlase jätk.
meillä oli sellest valemiga uipupuuga pärast nagu juttu kord vai isegi kirjutas tema ütles et sest ma kirjutasin kunagi teataja juubeli puhul ma ütlesin et kogu malevlase kaastööliste pered startis siin teatajaga ma kirjutasin kohe et välja arvatud uipupuu sest uipupuu sai ju koha Välis-Eesti juurde ja Välis-Eesti tuli toime oluliselt Vironia rahadega ja Vironia mehed, nende eesotsas oli Edgar V. Saks, tema oli Lutheri vabrikus pärast direktor ja ilmselt ta oli välja jõuka mehena siin paguluses ja tema startis selle lehe ja millegi pärast võiks ütelda, et kui tülid tekivad, siis aga need ei ole ühel pool. Ma arvan ka, et komitee esimeses koosseisus tehti, oli siiski terve rida vigu ja seal need päämised tagantjärgi või sitelda süüdlased olid üks väikene grupp Eesti ülpsentsi tegelasi. Sein on kõikki ja näiteks Ronimuis majandusteadlane, hiljem ta läks ju Ameerikasse ja nii üks sellane väga raske iseloom. Andekas inimene, aga ja nemad hakkasid siin süüdlasi otsima. Ja noh, kuna Saks oli siis Lutheri vabrikus olnud ja Saks taga koos töötanud, siis oli muidugi Saksaga konflikt kohe silm nähes. Uipupuu ei olnud ju arvatavasti mitte sääl, aga ma võin ütelda osalt seda, me oleme ju ühe küla mehed, päideks see nägid tema talu ära ikka. Pärast selgus, et see tee on ajatud ülevalt, et ta on see kõrgemal. Temal oli vanem vend, kõva vaps. Saksal, jah? Ei, Valevil. Ah, Valevil. Tema oli kirjutusseltsi instruktor ja mis ta seal oli. Ja Valev oli tol korral muidugi juba kirjutanud ühte teist ajakirjane, aga tal oli just sisse põlve, aga millest ta üks raamat kirjutab seal. Ta on küll tüttalapsena seal, aga see oli tema, nii et ta oli seal. Ja ma tean, et sel ajal oli seal nagu, aga noh, nagu maalega meil selle, seda asja ka nii väga südamasse keegi ei võtnud. Aga ma arvan muidugi, et kuna Valev tuli siiski, ta võtti siis Soomest naisega kaasa, midagi pidi tegema ja kuna ta oli ajakirjanik ja sai seal toimetaja koha, nii et valemiga me pidasime siis nii eraviisil väga palju juttu, et lehed kokku viia ja leppida, aga muidugi see oli lootusetu sellepärast, et siis tuli ka Mänd. Mänd oli väga kena ja tubli mees, aga Mänd oli ka selline, et ega tema ikka EVS-ist, see oli talle nagu pühakoda. Ja niimoodi kaks lehte käisid õieti. Tagantjärg võib ütleda, et võib-olla oligi õige demokraatia. Mis ajast alates sa oled teatajaga nii lähemalt seotud? No ja siis oli niimoodi, et mina ma olen ju oma vennaga püht alati edas olnud. Kui ma olin laagris, siis Penno kirjutas mulle, et kas ma tahan tulla Eesti komitee büroo juhatajaks. Et palka ta ei saa määrata, aga et ma pean ise hoolitsema enda eest ja nii. Ja noh, kui sa oled laagris, ma vist vastasin, et okei, et proovime. Varsti tuli Pennolt väga lühike kiri, et ei, sinu kandidatuur ei näinud juhatuses läbi. Otsi endale ise kohta. No ja ma otsisin siis ka muidugi ja sain arhiivtöö kaudu katsejamadas ja nii. Aga selgus,
et see sama Ronimus, kelles ma rääkisin, see tuli siis mulle ise rääkis, ütles, ja me vaatasin, et sa oled ikka liiga noor mees ja saan nende korporantidega ei saa toime ja nii. Ja siis nad panid sinna büroojuhatajaks ühe vessi mehe, kes selgus, aga oli jälle Saksal olnud Saksa politseis ja siis oli sellega suur pahandus ja nii nad läksid need asjad. Aga siis õige varsti tuli Mänd. Mänd tuli, ma arvan, teisest numbrist teatajat tegema. Esimese numbri tegid ka muidugi, see oli üks Ingel, ka postimehe ajakirjanik, poeg on talle Ambaris praegu Stockholmis. Ja Mänd võrdlemisi, jah, sest ma saan ju esimese töökoha Stockholmi, et ma elasin hulka aastais Stockholmis. Ja muidugi kõiksused koosolekud käisid seal järjest. Ja ükskord Mänd siis tegi mulle ettepaneku, et ma kirjutaksin siis põllumajandusest. Rootsi põllumajandus, kuidas on ja nii. Ja siis ma hakkasin muidugi natuke kaastud tegema. Mänd lubas ähed honoraar, aga vist ta kunagi ei maksnud ühtegi ööri mulle. Ja üldse ma võin ütleda, et ega ma teatajast olen, ma olen sinna ikka väga palju rohkem maksnud ise, kui sa saanud. Ja esimestes kolleegiumides ma ei olnud, toimetuse kolleegiumid seal olid, aga varsti ma siiski sinna sain. Ja siis tuli mulle järsku üks kord šokk ja helistas mulle Horm. Temaga me olime ikka vanad võrukesed ja ütles, et võt, talve on läheb ära Soome, talve oli teataja päätoimetaja või toimetaja ja nemalt on seal arutanud seda, et Aksel Mark on kõige parem talve järglane. Ma ütlesin, et minul on, siis ma olin Ultulas tegelikult siin Upsalas. Ja ma ütlesin, et ma mõtlesin asja peale, kas ma rääkisin Rein Marandiga, et kas tema ei tahaks seda raha, mis mulle lubati, et tema teeks selle tehnilise töö. Ja ta oli muidugi tudengi, oli väga meeleti sellega nõus. Ja siis me üks kuus, kolm kuud või neli kuud siis tegelikult ma olin siis seal, aga siis ma astusin muidugi tagasi. Siis tulid juba uus talve, kes tulid uus koosseis ja nii. Ja siis ma sain, tegelikult ma tuli siis teatajasse õieti talituse poolt. Esimene teataja esimees oli ju Sikkar, nii nagu erakonnakaaslane. Ma ei tea, kes seal vahepeal oli, aga siis ma sain teataja esimeeks ja muidugi sellega oli igavene. Siis hakkas juba muidugi ka majandusprobleem olema. Ja seal oli... Sellega sa vist ei ole kunagi kokku puutunud, see üks tore mees, nüüd tema on, en muidugi teab, Mossin, Adolf Mossin, ta kirjutab nüüd kõdaga Ado või? Hiislar. Ja nüüd. Ja siis ta ei olnud, siis ta oli veel Adolf Mossin ja ta oli Stockholmi tullut ja meil tekis just majandusjuhataja probleem. Ja majandusjuhatajaks oli mul päris hea sõber ja pangas raamatupidaja olnud Palm. Voldemar Palm oli aga selline, et tema tegi, oli tõesti ideaalne raamatupidaja, aga ta ei osanud, tema kantis neid kroonikesi nii tip-top kõik ja puha, aga ta ei osanud organiseerida neid kroone lehele. Ja ma ütlesin üks juhatuse koosolek ja seal Raimond Kolk oli juhatuses, ütles, et kas teatajal onki ikka vaja ärijuhti, see on nii kalli palgaline, võibolla saab ilma läbi. Palm vihastas ja palm astus tagasi. Ja palmiga oli ka seda, et majandus käis alla. Nii et ma teda ka väga ei kaitse tega midagi. Aga uut ei olnud võtta. Ma
ütlesin Raimond Kolgile, et sinu pärast läks nüüd pall minema, nüüd tuled sa ise äriühiks ja Kolg tuli. Kolgiga oli ka muidugi see, et Kolg kohta ei olnud midagi aluga ütlenud, aga vanta, varsti sai ta teisi kohta ja läks minema. No ja siis oli, otsime uut ja siis oli Mossil. Ma küsisin ikka ühe käes ja teist, mis arvad Mossilist. Kõik ütles ära hullu võtta. Aga kuna kedagi ei olnud võtta, siis me lõpuks võtsin siiski selle Mossina teateärijuhiks. Ja nagu Orv ütles, et teateär ei ole kunagi nii kerge elada olnud kui Mossina. Ja Mossin ostis iga õhtu naisele buketti lilli kodu ja teatajal, kui aga vaja oli, siis maksis üks kõik, kus see raha tuli, teataja jooksis. Pärast muidugi läks asi täitsa käest ära, siis me ikka lasime ta lahti. Ja siis andis Mossin kaks teataja numbrit veel välja ilma, et oleks kellelegi rääkinud. Selgus. Tol korral olid ju, Pariisis oli ju linnuste suur tegelane. Ja siis nendel oli föderalistide ühing. Ma ei tea, kui palju seal linnuste oli kaasas, aga igatahes Mossinist oli tehtud siis Skandinaavia föderalistide staabijuht. Teataja selle hääle kandjaks. Ükski prantslane ei ole saanud esiket lugeda. Mossin ankis säält siis seda raha kudagi viisi. Ja pärast, kui ta siis minema löödi, siis ta tegi need salaja paar numbrit saati siis ikka Pariisi veel. Nii et ega tema moraal oli ka nii nagu ta oli. Aga siis jah, tuli siiski raamatupidajaks ka vana pangategelane Martinsov. Ja no siis oli üks ja teine. Nii et siis hakkas see minema. Ei olnud enam väga viga. Vahepeal muidugi siis tuli nüüd Rootsi toetus, varem seda ei olnud. Rootsi toetusega oli jällegi selline lugu. Seal oli siis väga põhjalik ettekirjus, mis pidi tehas olema, kui palju protsente pidi seal kõike olema. Ja ma olen seda ütlenud, et hapukapsad ja hapukurgid pääsid teataja. Ükskord kirjutas Kalju Käärit, tema oli ju selline tehnoloogia mees. Kuidas kõige paremini on teha hapukurk ja hapukapsaid sees. Ja nüüd oli nii, et tuli siis üks teade sellest sisserännu ametist. Nemad on lasknud teatajad sisu kontrollida ühel Göteborgi statistika õppejõul. Ja see on siis leidnud, et teataja ei vasta sellele. Ja muidu üks oli siis... Kas lähme? No ja, et teatajas ei ole midagi Rootsi olukorrast ega kodumajandusest. Aga ma tapu kapsalt jääb kurgi. Ma tegin siis omakorda teataja uurimise ja siis tegime siis kirja. Ma kirjutasin, ma olin tolkolla just teataja, mis peatoimittaja kogui. Et ma olen 30 aastat põllumajandusülikoolis töötanud statistikaga. Põllumajandusstatistikaga. Ma oskan eesti keelt. Ma olen võimene jälgima teataja igas nüanssi. Ja siis ma tegin oma ära ja kirjutasin, et kui see Göteborgi uurija on leidnud, et kodumaadus ei ole, ja siis on Rootsis hariduse saanud siin kõrgel kohal tehnika litsensiaat Kalju Käärit kirjutanud apukapsased, apukurkides ja ma mäletan, kui paljon protsent ja muid asju ka veel lisaks. Ja siis ma tegin siis ettepaneku, et me selle Göteborgi statistika õppejõuga saame kokku ja arutame siis koos. Ja selle peale siis tuli Invalder Vette siis teade, et
nemat vastaavat meidän sellelle kirjalle, jatkavat meille toivottosaamista nyt sen kokousaamisessa. Göteborgin mies on ära yhteen, kun tii oli kavissien kokoinen. Kas se oli invandrarverk, või oli see ütlenningskommissioonen siis? Kas see oli invandrarverk, või oli see ütlenningskommissioonen tolla? Jaa. Läheb sisseränne amet vastaan selle. Meil oli muidugi salkolal, siis tekis ju muidugi kõiksugused kanaleid. Invandrarverketis oli värvatud Aleksander see Hildebrandt, malemees, kes pidi siis eesti keelste lehtede kohta ma seisukoha ütlema. Orm mulle helistas, et kas ma ei räägiks Hildebrandiga. Hildebrandil aga oli siin üks pahandus, temal oli kas poeg või midagi, nii et ta kunagi selle, nii et ta kolis Uppsalast ära sinna Morgon koovasse, kus ta tükka aega elas ja ma ei saanud ta nüüd kokku. Aga see oli üks koosolek ja juhuslikult ma olen seal ja Hildebrandt võttis seal mingi muusa sõna ja kudagi väga hea tahtlikult siis avaldas ennast teataja suhtes. Ilmalt ma oleks ta midagi rääkida ja ma mõtlesin kohe, et ei ole vaja põhimõttel selle meiega rääkida. Ja pärast tuligi välja, et Hildebrandt siiski ei olnud sugugi. Tema printsiibilt on natuke radikaalsem mees, nii et talle meeldis igatahes teataja rohkem. Nüüd me oleme suured sõbrad, nii et ta ütles, et ta ei ühegi lehe kohta alba sõna ei ütelnud, et Eesti päevalehe koklakanad olid kelle vanad sõbrad ja selle kohta ja teatada ütles, et see on ikka tema leht olnud alati, nii et aga sellised väikesi vääratusi on alati olnud ja kaebusi muidugi ja siis tuli meile omamoodi aitasin ju mõnevõrra siiski meil ka vanast kriisist üle. Siin ilmus üks selline veider vend, kelle nimi oli Vladimir Popov, aga eestmaale Eestis sündinud ja siin ta oli abielus mingisugune itaallannaga. Nüüd ta on jälle surnud ka. Ta oli Vesteroosis kusagi vabrikus, aga tema sai siin muidugi sotside kaudu, ta läks siis, oli kohe sotside erakonnas ja sai nagu ka selle invandrarverketis üheks juhatuse liikmeks vist koguni. Tema ka meil väga hästi ei sobinud see asi, sest ta oli metsikult rahaahne mees, nii et ta tahtis kõik see asju saada ikka endale ja nii. Aga no jah. Ja nüüd, kui sa alustasid seda poliitilist tegevust juba gümnaasiumi ajal, võiks öelda, aga kuidas see pagulasvalitsusega? Gümnaasiumi ajal oli niimoodi, jah, ma ütlesin, et seal oli eluruumides. Ei olnud mul päris selge, kas see oli niivõrd poliitiline või oli see elule noorte organiseerist. See elutoimetaja oli tol korral üks Murro, suur põllumeestekogude tegelane. Ja no nii. Aga siis, kui ma tulin Tartusse, Tartus oli olemas põllumeeste kogude üliõpilasosakond ja seal ma läksin liikmeks. Minu arvates ei teinud mitte midagi. Ma vähemalt ei mäleta seda ühtegi koosolekudega, mida ka liige ma seal olin. Ja kui ma olin sõjaväes juba vana tudengina 1935, siis oli seal üks küsimus, see oli imelik, et Eestis ma olen, see oli fakt siiski, seal tuli siis allkiri anda, et ajateeni ja sõdur ei kuulu ühtegi poliitilise erakonda. Ma ütlesin, et ma ei saa siia alla kirjutada, et ma kuulun. Ja siis läks hulka aega nii, et see ja ma olin Tähtveres, seal oli siis selle ülemaks oli üks Moldau, ta vastus läks pärast Saksamaale, ma ei tea, kas ta on naine või oli ta ise Saksa päritanud. No ja hulk aega tema nagu imestas selle asja üle, aga muidugi lõpuks tuli siis üks uus tekst, kus oli siis, et kohustan välja astuma erakonnast ja siis vastusin välja seal sõdurina. Pärast seda kohe siis ka suleti
need erakonnad kõik ja nii ta siis jäi. Viru Jakubisse enam muidugi ei olnud erakonna tegevust ja võib-olla mõnevõrra oli nii, mõnevõrra teisiti, aga igatahes ma sain need kas on väga hästi läbi, ükskõik missugused tiival nad olid. Igatahes üks endine asunikude mees ükskord mulle rääkis, ütles, et vot meie piirkonnas kandideeris tol ajal Viru maavanem, see oli ka üks agronoom Karl Pajus. Tema oli aga elus, ma ei ole näinud nii kehva kõnelejat, nagu tema oli. Muidu ofitser ja agronoom ja kõik. Ja ma ei tea, kas tema ise või keegi mulle edistas, et kas ma ei tahaks tema ääks koos olnud kõnelda. Ma ütlesin, et minul nagu agronoomile ei sobi siiski nii aktiivselt poliitiliselt minna, aga ma olen nõus välja kuulutama ühe eriala koosoleku, kus ma räägin põllumajandusest. Ja siis tuleb Pajus kohe selle järgi räägin poliitikast. Siis ta... Ja niimoodi me siis paar koosolekut pidasime. Ja siis pärast tuligi üks asunik tegelana mulle ja ütlesin, mis sa sedast kida suulisest... Pajustest sokkultad. Aga kandideeri ise, me valime su kindlasti Riigikogu. No ja aga see kunagi ei tulnud asjad, läksid käest ära. Kui me tulime, ma ütlesin, et saab 1940, kui neid vastas kandidaate saeti, siis oli mul vend juba suurt. Tanissoni Jünger oli Tallinnas olnud ja Tallinnas tuli tagasi ja ütles, et neil on siis koosolekul, kus need vastaskandidaadid säetakse. Virumaal korraldab seda Rudolf Penno ja Penno on ütelnud kohe, et tema siis ühe kandidaadiks võtab Aksel Marga ja nii. No ja ma sõitsin siis, meil oli siis Tartus muidugi juba puhvikus väga palju juttu need asjadega ja nii. Ja kõigil oli selge, et see on siiski enda ohverdamine, ega seda ei võtnud enam keegi tol korral karjäärina meie seltsukast. Ma sõitsin siis Rakverre ja Penna oli leht laua peal ja Aksel Margal oli juba joon päeva tõmmatud ja ütles, et seal oli see Rakverre advokaat Triikveld. Tema oli siis suur paps ja alati oli ta selle Pajose vastu kandideerinud. Pajos on ära ütelnud, tema ei kandideeri. Ja Triikveld ütelnud, aga ma olen alati kandideerinud selles piirkonnas ja ma soovin nüüd ka seal olla. No ja muidugi prinsiip oli see, et ainult üks kandidaat, mitte rohkem vastas kandidaat. Varsti, no jah, läks Madin mööda. Ja elus ma nägin selle büroos esimest korda aeti isiklikult Rudolf Pennot. Ja vahepeal oli siis aeg mööda läinud, ma olin siis kõrgeks peaagronomiks saanud, nagu ma rääksin, külvikampaaniassa olime Kadrinas, kus oli Penno. Penno oli vahepeal vangistatud, aga siis oli lahti saanud. Ja kui koosolek läbi oli, suur koolisaal oli, siis rahvas nagu rääkis ja ma nägin, et taga seinas oli Penno seisis üksinda. Ma läksin Pennole juurde, noh, nii nagu ikka antsin kätte, et kuidas siis käsi käib ja siis me natkele juttu. Ja kui saksad tulid, siis tuli Penno minu juurde ja ütles, et ma tulin tänama selle eest, et sa sinna tulid. Tol korral kõik hoidsid minust eemale, et kuna ma vanglast välja sain, et siis kõik võtsid mind kui nüüd, et ma olen nuhk, punaste nuhk ja hoidsid siis eemale. Ja järsku sinna tuled üle. Sinna, et pärast seda hakkasid juba sõbrad ka mind jälle teretama. No ja sisuliselt on vist siiski nii. Penno rääkis mulle küll niimoodi siin paguluses. Nüüd see tema pääses vanglas sellepärast, et tema ülekuulajaks NKVS oli üks endine tema algkooli õpilane. See on ütelnud, et ma olin pastades, ma olin väega vilets, kõik nagu põlgasid mind. Aga et Penno oli siis nii hea õpetaja ja sõbralik alati abivalmis ja nii. Ja tema on siis ütelnud, et
mu südametunnistus ei luba oma sellist õpetajat kiinni panna, et ma hävitan kõik sellised paperid ära, mis sind kahistavad ja teen siis ühe ettekande, et sa oled alati olnud meie töörahva huvides väljas. Ja nüüd tõlnud, et kui sa sellest aga kellelegi räägid, et siis on see minule ja sinule mõlemile surma otsus. Ja Penna ütles, et ta Eestis ei rääkinud seda ei oma naisele ega mitte kellelegi. Tagantjärgi muidugi ma lugesin nüüd selles Yrjö kusagilt kirjutab, et Rudolf Penna oli agent. Ma arvan, ta mulle ei rääkinud seda, aga see sõber või pidi muidugi mingisuse paper estama ja Penna arvatavasti ka kirjutas siis, et ta on nõus tulema ära. Võibolla see hoiak oli ka õige, aga Penna muidugi varjas ennast küüditamise 41. Tema oli saanud asutustalu ja see parun oli üks edasi huljal. Selle oli suur kelder maal ja selles keldris oli Penno siis selle küüditamise ajal. Ja ütles, et tema pääses osalt ka sellepärast, et tagaotsijad olid tulnud Tallinnasse, kuna Tallinna aadress oli. Ja see muidugi, kui see ajaks läks, siis ta oli metsamend ja suur metsamendade juht. Ja noh, mingit kahtlust ei ole, ta ikka oli patriot 100%. Nii et ma ei teagi, kus me nüüd selle peale jõudsime selle Penno peale, aga igal juhul me koos tulime temaga siis Eestist Soome. Kui tema oli, läks Saksa sõjaväki, oli lepiku alusel ühe aasta ja kui ta sealt sõjaväest välja tuli, siis ta... Siis meil oli väga tihe kontakt, nii poliitiline kontakt juba temaga. Ja tema ütles, et tema oli veendunud, see Saksa juhtimine oli nii kehv, et Saksa kaotab ja ei ole kunagi kasulik olla kaotajas armees, kui sul vajadust ei ole. Tema enam ei lähe. Ja kui me siis siia tulime, siis oli varsti selge, et tuleb see erakonnat teha ja siis oli pallumeeste erakonnad olid ju ametlikult ühinenud kunagi ja õieti, siis ma tulin, siis tekkiski siin, õieti oli siis esimene ühinenud pallumeeste erakonna juhatus, seal oli siis Penno esimees, Sikka Rabi ja Maanti sekretär. Aga me käisime laupäeviti koos võrdlemisi tihti ja nii vabas vormis. Ja kui siis Maadi valiti Eesti rahvusnõukogu sekretär, siis ta astus tagasi sealt. Ja siis valiti mind siis sekretäriks. Ja kui ma kolisin siis Uppsalasse, siis ma teatasin muidugi loomulik, et ma enam ei saa olla, aga siis suurendati juhatust ja siis ma jäin siis sekretäriks edasi ja niimoodi nagu ma ütlesin, et karjärist ja varsti olin esimees. Ja 1962. aastast alates oled sa valitsuse liige? Valitsusega oligi, no ma ütlesin, et siis oli see Grünthal läks Londonis, aga muidugi kui sa lugesid järelüüjet, mida Kiis kirjutas selle Ameerika nüüd see saadiku surma puhul. Siis oli selge, et meie saadikud ükski ei tahtnud pagulasvalitsust. Töötasid kõik vastu. Ja Grünthal läks muidugi Londonisse, et saada Tormalt õnnistust, aga Torma ei teinud. Penno käis seal, Penno ütles, et tema ei saanud mingit... Kuigi nad olid vanad tuttavad, ei saanud kontakti. Reileks selgus, et Torma on inglise välisministeeriumi teatanud, et see on kahtlane mees ja seda ei tarvitse üldse maale lasta. Ja Reil oli ka mõne tegemis enne, et üldse maale saan. Ja nii see kudagi see asi käis siin. Mul on üks kaust ja ma leidsin sealt isegi üles. 1953 või kuna see valitsus tehti. 53. Esimeseks peaministriks ju Reile pärast sekeldamisi tuli ju Sikkar.
Sikkarin käekirjaka, mun on paper siinä, että mä tekin mulle ettepaneku tulla propagandaministeriksi. Se oli ensimmäisessä valitsussa. Mä muitenkään sen noussalla kukaan. Aga Reijo on yttänyt, että ei ole taktillisen oikea propagandaministeri. Et Eestissä oli propagandataitoksen juhattaja, ministeri Eikusta, joka mitte ministeri. Ja noin niin. Ja siis Nukkulavento oli juba pääsekeltäjä. Ja siis ensimmäisessä koosseisossa muidenkin on siellä yksi probleemi. Kaikki on siellä ilussa pilkka olemassa ja puha ja koosseis. Aga kes asusit siis valitsus eittämään, että olit Eesti sotsialistit, Mihkelsoni ja Erkki Rain, mut kolk terävalt vastu. Ja ne mõjutasid siiski nii, että Suits ei annut kunagi ministeri vallet. Ta on vormiliselt sees ja mega nii taktiliselt ei ole kunagi tahtnud tema vastu olla, aga kui Suits oleks siin, siis Suits arvatavasti ütles, et ega ma ei ole ikka olnud. Ta oli suuliselt nõussoleku annud Reile. Sotsidega oli ju selline lugu. Siin oli kolm kanget sotsi nimekad. Gustav Suits, August Rei ja Karl Ruumor, Ast. Ast kirjutas ühe raamatu, mida ma sulle aegsin. Ma ei mäleta, et see üks väikene. Kahe tule vahel. Ja tema oli saatnud kirja Reile. Lõpetame ära Eesti sotsialistliku erakonna. Deklareerime avalikult, et me enam sinna ei kuulu, et kuna see on nii alla käinud. Suits olevat niin, nagu ta on. Suits on ütlen, aga kas on kasulik sellised deklaratsioonid praegu? Ja Suits pani selle siiski nahka. Rei oli aga sotsidest väga solvunud sellepärast, et kui Rei tegi valitsuse, siis ta on muidugi sellest teatanud Rootsi välisministeeriumi. Ja seal on Reile öeldud, et absoluutselt keelatud poliitika tegemine. Valitsus, no jah, kui ta siin olete elada, võite elada, aga valitsus ei tohi Rootsist mingisugust aktiivsust näidata. Ja sellepärast meil oligi välisminister Taanisse, Koern ja kõik kirjad jooksid Taani aadressi, nii et ja noh, jah, Rei, kes oli kunagi kunikad Eestis vastu võtnud, ja, nii et Rei ütles mulle ise, et tema ei ole Rootsis oma häält kunagi sotsidele annud. Ja temale oli Ustav Jünger, oli teine sots Bernard Mäenu. Bernard Mäenu oli siin sotside abi esimees. Kirglised Rootsi sotside toetajad olid ju Kolk ja Mihkelson. Mä ei ütlenud nendele kunagi midagi, aga ükskord mulle ta tunnistas üles, et mina olen ikka oma äänetanud rahvaerakonna. Aga no ja lõpuks ega meil kunagi, ka isegi, kas me siin põllume, et ega me kunagi tsentrit sundust ei olnud sinna äänetada. No ja siis, ja kui Sikkar võrdlemisi varsti revist välja läks, siis tegi siiski Varma valitsuse ja seda siis kutsus vormiliselt mind. Ja siis me käisime Arvo Hormiga kahekesi Rei juures kodus vannet andmas, nii et ma olen ka vande annud taaselt. Mis moodi see vande andmine välja nägi? Vande andmine oli niimoodi, et proua Reil oli ilusti tehtud kohvi ja koogikesed. Ja siis oli üks paper, selle me kirjutasime alla ja ühtegi sõna sel teemal ei rääkida asime siis. Maast ja ilmast juttu Reiga. Paperi lugesid ikka läbi. Aga paper oli läbi loetud ja paper oli alla kirjutatud. Riigisekretär oli kohal. Mis on? Kas riigisekretär oli kohal?
Ma seda tõesti ei mäleta, kas riigisekretär oli kohal või ei olnud, aga igatahes võib-olla oli riigisekretär selle teksti valmis ka teinud, sellepärast, et ega ja Reige, aga millegi pärast Rei kutsus oma juurde. Rei, kui ma rääksin te suurtes, siis Rei kohta võiks ütelda, et ma arvan, et Rei oli üks andekas poliitik. Rei oskas keeli, Rei tundis Venemaad, Rei, aga Rei oli, ja näiteks üks näide, ma olin siis juba Uppsalas, ma usun, et ma tegin vist seda teatajat siin, ja siis tuli Reilt üks kiri, kus oli siis, ta soovis, et mina oma allkirjaga avaldaksin selle teates ja see oli üks väga üliterav pähe andmine Karl Selterile, kes oli siis ka Pätsi usaldusmees ja elas siis Sveitsis vist olkorra. Kuule, mina mõtlesin selle asja ilus ja ma kirjutasin siis Reile vastuse ja mõtlesin, et mina ei ole elus Selterit näinud ega kohanud. Ma ei ole selles situatsioonis üldse nagu poliitilise aktiivne olnud, mida see käsitab. Ma olen nõus seda kirjutust avaldama, kui Rei kirjutab sellele alla. Ja kui ta soovib, siis ta võib sellele ka kirjutada mingisugused nimetähed alla, nii et ma tean, aga mitte minu nimel see ei toimu. See ei, enam kunagi ei tulnud välja, see kiri jäi sinna, aga ma ikka olen eluaeg mõtlenud, et Rei tahtis nagu mind mingisuguseks piitsaks saada enda löömiseks. Ja see oli minu, ma ei kujuta ette näiteks, et suits oleks sellise kirja võinud saata kellelegi. Nii et tema ma ütlesin selle jõulu või nüüd intervjuus ka Mägile, et Reil, see ta kasutas õige tihti, küürakat parandab haud. Temal oli vastased, keda ta võis neid lüüa kohe, et ega ta see ei olnud. Aga kahtlust ei olnud, et tema poliitikat tundis ja selles suhtes ta oli siiski muidugi enda eest kõvasti väljas. See, siin oli ju üks, jah, mõnikord tuleb surm, võib-olla õigel ajal ka, tontsa tea. Igal juhul ükskord kutsus see, Penno oli ju meil erakonna esimees, Penno kutsus oma juurde juhatuses, ma ei tea, meid oli seal vist 4 või 5. Ja Penno ütles, et mina selle Reiga enam koostööd ei taha teha. Ma astun rahvusnõukogust välja. No ja siis, kui ta seal ka põhjendus oli ja nii. Ja ma siis tegin, et ma ütlesin, et Penno samal ajal teatas, et ta teeb ühe, tal oli tütar kõvasti haige, et ta teeb tütrega ühte laeva sõitu Lõuna-Euroopas. Ja ma ütlesin, et jätame selle asja sinna seisma, nii kaua kui sa selle reisi elatad, et siis võib-olla asjad selguvad. No ja selguski nii, et ta tuli tagasi ise ka väga haige mees ja see asi, et tüli jäi eiti tulemata. Ja ega sellest ka kasu ei oleks olnud midagi, sest Penno oli jah, omamoodi võimekas mees, aga Rei oli kaheldamatult, ütleme nii, et mis meil on Rüütli vastu Eestis. Lõpuks on ta ju olnud mees ja ka praegu. Aga ma arvan ikka, et õnn oli Eesti rahvale, et uus president ei olnud mitte Rüütel, vaid oli Meri. Otsitakse tema isa vigu ja nii, aga tema on võimeline välismaal esinema.
Ja seda oli reisiski ka hoibeli, nii palju kui need vähegi sai teha. Penno juba keelte oskus oli tal, ta saksa keelt ta rääkis, aga, ja võibolla ma ei, vene keelt ka, ma ei tea kui palju, aga noh, ta oli ikka, tal oli muidugi esiteks ka veel see väike kompleks, mida ta alati välja tuli, mutta temal ei olnud mu päälle seminaarihariduse. Ja siin kõik rääkisid oma korporaatidest ja seltsidest ja Penno vahel ütles, et midagi. Ma ütlesin küll, et sinul aitab sellest, et ütles, sa oled Rudolf Penno. Aga nii. Ka mis? No ja siis, kui ma siis valitsuselt tulin, ne muidugi, jah, koost ja siis juba hakkas erakond tõstma peaaegu ja nii, et muidugi oli probleeme palju. Kõigepealt ka see, Ennal tegi ju suure intervjuu eelmine kord ja oma artikliga kirjutas väga palju siiski maandi informatsioonile. Maandi oli ka omamoodi raske iseloom. Maadi oli muidugi kirgliselt vihkas reid. Mõne võrra oli see põhjendatud, sellepärast, et nagu ma ütlesin, rei ilmselt kasutas enda uvides ka teine kord asju ära ja maadi ei jäänud seda kuidagi nagu andeks. Nõu artikli voorus on muidugi see, et tämä on ka palju saanud sellest Artur Mägist. Ja Artur Mägi oli ju maandiga niin kuin tuli ja vesi jällekin, et on se tasakaalusta. Maandi oli väga kuri sikkari peale. Sel lihtsal põhjusel, et Eestis oli asulikude tiivan sekretär Maandi, põllumeeste kogude tiivalt oli Ilmar Raamot. Ja kun need erakonnad kokku löödi, siis toodi nii, et võeti asulikude tiivalt võeti esimees Köster. Põllumeeste tiivalt võeti Raamot, aga Maandi tundis ennast mööda minevat. Ja ma mäletan ühel koosolle, kun siin Maandi tegi ettepaneku, et Raamot erakonnast välja arvata, kuna ta läks Saksamaale ümber asus. Penno johtas koosolle, Penno ütles, et kõige noorem mees on Mart, mis tema sellest arvo. Ma ütlesin, et minä ei tea neid mälestusi ja asja ümber asumisi, aga minu arvamine on praegu ka inimesi juurde võtta ja mitte välja lüüa. Ja siis selle tõttu ka see Raamot oli ju kuidagi nii, vahepeal oli erakonnas ja vahepeal ei olnud ja nii. Ja tema läks ju ka selle teise valitsusega ette kaasa. Ja selle tõttu ei saanud selle teisega väga teravalt ka Maandi kaasa minna, sest seal oli jälle tema. Osa oli poolt ja sa, mida muidugi on üles tõstatud Ennu poolt ja on tõstatud üles, seal on ka kui see teras kirjutas selle üle, seal on see üks versioon, kus pidi siis presidentiks tulema Kõpp ja muide põllutöö ministri abiks Aksel Mark. Selle kohta ma võiks ütleda nii, et see ei olnud isegi veeklaasi probleem. Minul edistas vend ja ütles, et ei tea, mis tähtsad nõu täna tegid Maandi ja Lehtman, et jalutasid nii tõsiselt, et ma tulin mööda teist uulitsat, et nad mind ei märganud ja ma ka ei teretanud neid. Järgmisel päeval tuli Lehtman käest. Lehtman oli meil erakonna abiesimees kiri, võttu uus valitsus. Ja seal oli siis jah, mulle ka pakutud Lehtman, nelle endal oli seal ette nähtud
kolm kõrget ministrikohta. Maandi oli põllutöö ministeri Aksel Mark Abi. President oli Köpp ja Maurer oli vist peaminister. Mul oli muidugi selge, et see oli tegelikult situatsiooni lõhkumine. Ma elistasin Sikkarile ja leppisime kokku, et kuna meil oli juba nii nädala pärast erakonna juhatuse koosoleku, et siis tekib tüli meil erakonna sees. Ma sõitsin laupäeval Stockholmi ja esimene, mida kuulsin, et Lehtman on surnud. Lehtman päästis ja ma võin peaaega kindel olla, et Kõpuga ei rääkinud mitte keegi. Maureriga võis olla maandi rääkis. Aga see oli ainult kahe mehe nüüdada üks jalutuse idee. Ja võib-olla ka Lehtmani nüüdada enne surma tuleb inimesel võib-olla selline päev. Et selle ei olnud mingisugust kaalunud. No nii. Valitsuses Varma kohta võiks ütelda, et Varma oli ju osav. Vana diplomaat, ma ka seda nüüd, ega Varma tema luges palju, aga ega ta nagu ei konstrueerinud. Ma ütlesin, et seal Soomest ta andis mul vennale vale informatsiooni. Seal ta esines. Tema Varma pidas kõne Helsingis 1944 vabariigi aastapäeval, kus ta ütles, et arutas põhjalt ja põhjalt, et meil on Eestis nüüd palju suuremad võimalused, kui venelasi minna lööma. Tema on kui mereväe ofitser esimene, kes läheb Eestisse ja võitleb siis venelaste vastu. See tundus nii totter see jutt seal, et esimene, just kui me tulime samas laevas, kus see Arvomägi oma perega oli ka Varma, põlgenes siia ei näinud Eestisse. Ja hiljem ka sellised asju oli, aga muidugi tema oli siiski leppitav omamoodi ja ma ütleksin ikka põhiliselt väga aus inimene, kellega võisid ikka juttu ajada ja teadsid, et kui ta ütles ühe seisukoha, siis see on tema seisukohta. Kint on muidugi hoopis teine tüüp. Kint oli mulk. Kintiga me olime nii teravalt tülis. Samal ajal me leppisime ära, sest ma võin ütleda, et Kintil oli üks metsikult suur portsio siiski isama arvastust. Ta läks noore koolipoisina aika sõjaväkke, võitles sääl. Hiljem oli oma eriala siiski küllalt rogi. Aga temal, ja mis temal oli, tema siiski oma mehi kaitses, kas või surmamine. Ma mäletan, tema oli ju Rotaalia, tema ei ju Rotaalia meestega mässassa Eestis ja siin ka halul. Ja siin oli esimene, vist oli üks kõige esimene märgukiri kusagile, ma ei tea, mis asutusel see läks. Ja siis lepiti kokku, muidugi ilmatu sekeldamine oli, et kõik rinded kirjutavad alla. Ja see oli vist tolkorral Eesti komitee ruumidesse allakirjutamine, seal oli siis juba Krüütalit ja kes seal oli. Ja siis oli meie poolt pidi sinna siis kirjutava Penno ja Sikkar ja ma arvan ka Maandi. Kokku nagu oli rekkitud kolm igal poolt. Aga võt kind hakkas esitama ma Rotaalia, terve pool Rotaalia konventi tuli. Penno läks maru vihaseks. Ma ütlesin Pennon, et kuule, ma lahendan sulle selle asja ära, sest mul on elu aeg inimeste vastu huvi olnud. Ja ma teadsin, et Kindi suur antipood oli põllumeste kogude Artur Ekpoom.
Ja mä isekin kandideerisin vastas kandidaatina ja niin, ja kuten se oli. No ja kun kintil siis, että älä sai, siis mä voitsin selaa ja mä yttäisin, että kuna siinä on niin paljon nimeä sitten, että siis minun arvattessa ei ole ikään oikein, että meidän kõrvale jättämme ekpaumi, että peaksimme ikään ekpaumi ka kutsuma. Ei, ekpaumi ei tule. Mä oon sitä kaan, että siellä on ihan niin paljon siellä. No siis tämän mä menet maha. Kintil oli plaks, kaikki tämä sama helmut kuin ja kestä on saloni, kaikki maha. Ilmeen, että kuitenkin kintil teki siinä konflikte. Ja se oli rotaalia mies ja muidenkin oli viskintin säpäri ja mä en tiedä, kaikki, mä en ole kunnakin näin. Se oli se suur, mistä oli vapsen ja isekin rahuleppiku aegli sekretär. Kirjoittaisi raamattu Amerikassa. Ah, Tomikas. Just. Tomikas. Tomikas. William Tomikas. Tomikas. Ja no se oli siis pätsi vastu ja vapsille kiitos. Ja Rotaaliassa on siis tehty ettävänäk Tomikas väljävisotta Rotaaliassa. Kiitto on niin äkätäs kaitsmakat Tomikat, että Kintille tehti siis trahva, mä en mäletä kuinka paljon ta piti maksaa. Ja siis Kintillä oli jo suuri jynker, oli siis Ots, August Ots. August Ots astus kohe ka välja. Kint aga oli selgunut, että tämä on ollut, kas tämä ise vai tämä ven Virooni asuttav liige. Tämä voitti Veroniassa, niin Kint sai kohe Veroniassa. Järjestö oli Veronia värvittämään peassa. Tomika paras tekis konflikt. Ja meillä oli sinne valitsuessa pari korda sellista lukua, että no, oli nagu uue valitsuessa kombineeriminen. Ministerit oli seal paar, no, juba aasta peaaega haigla haige. Kiitos, aga mis me tästä ikka lahti laseme, et lasta aika olla. Nii et, näiteks isegi, mis minulle Kinti juures meeldis, Eestis oli, läks ju pankrotti omal ajal ka Maapank, või Tallinna Pank, mis ta oli. Selgus, et selle panga see oli Harju Pank tegelikult, nimi oli Harju Pank, ja selle panga asutaja ja finantseerija oli see suur juut Ameerikast, pärast iigla kuulus see Hammer. Hammar. Ja seal oli siis nõukogu, ma ei tea, kas esimees oli Päts, aga direktor koha peal oli siis üks põllumeste kogude mees, mis tal oli. No ja kui pank sinnale selgus, et seal oli siis ka midagi, oli ja pandi see direktori mõistetud 3 aastaks vangi. Päts sai riigivarevaks. Pätsil oli õigus amnestiat anda. Sõbrat on kõik ütelnud, et noh, õige. Pätsil aga kuda ikka kurja tegi eestab ja mine. Kint ütles mulle, et tema arvates oli Pätsil endal suurem süüd kui männi. Midagi oli männi kui sellele. Aga võt, et Päts enda huvides tahtis, et tema pealt kõik ära ja lasse istub. Ja see läks muidugi poliitikast välja ja oli mulgimal talus kusagel. Aga Kint oli ju erakonnas ja Pätsimees, aga pidevalt ta siin, kui nelja silmal ütles ikka, et ega Pätsil oli ikka siiski küüned liiga enda poole. Nii et jah, aga mulle ta sellena istus, et ta oli ikka vabadusse ja osa võtnud ja patrioot oli ta siis täielikult, nii et seal ei ole mingit kahtust. Kas oli tema kasju, aga see on päris selge. Aga kuidas sa hindad ise pagulasvalitsuse osa Eesti ajaloos üldse? Ma arvan, et tagantjärgi tuleb see osa võibolla suuremana kui me ajal oli, sest jah, see oli selge, see oli reis, alates oli see selge, võibolla oli see ka juba mitte niivõrd vist uluotsast, aga tiifist alates võiks ütelda.
et see on siis üks kontinuiteet, millega Eesti iseseisvus nagu püsib. Nii et sisuliselt oli tema otse võitluse organina võibolla väiksem tähtsus. Aga muidugi tema tähtsust näiteks võiks seda ütelda, et meie pagulasvalitsus saatis isegi Moskvasse paar märgukirja. Me teadsime muidugi, mis see on. Aga Eesti ajakirjanduses ei olnud ju ühtegi sõna peaaegu kunagi pagulasvalitsusest. Sest seda ilmne oli, et propaganda kartis, et Eesti rahvas saab teada, et valitsus on väljas olnud. Sa mõtled Nõukogude Eesti? Nõukogude Eesti. Kokla oli ju muidugi ei pannud ühtegi sõna valitsusest oma lehte ja üldse kõik lehed olid vastu. Ma pärast võiks näidata sulle seda just seda Ameerikas nüüd Ameerika lehes, kus on algas minu kirjutus, et pagulasvalitsuse minister. Seal oli Ameerika lehe toimetaja Raudsepp, oli ta endine vaps. Ta ei olis ära surnud, kui ta olis enne seal lehte pannud ühe hea sõna valitsuse arvel. Nii et ega me siin paguluse osas oli, jah, ennõu oli, kes hindas, et hea ikka, et valitsus on olemas, aga isegi sellised mehed mõtlesid, Mihkel Solits, noh, üks riiuli jama, samal ajal oli ta võitles kui Lõvi jällegi oma sektoris Eesti ees. Lisama ka Raimund Kolk. Ükski lehtpääle teataja ju ikka ei annud terve rida ütles ära ju ministri kohale ikka, et mis mõttes on, et sõputakse jalge alla, kui on isegi uustava vana diplomaat keeldus valitsuse tulemast. Sikkar oli väga solvunud. Nii et, aga tal oli oma just see, pidevalt me teadsime, et iga valitsuse muudatus saadeti jällegi Ameerikale ja Inglismaale jälle pole teade. Meil oli muidugi selge, et ühtegi vastust me ei saa kunagi. Aga Rei ütles, et kui tema käis Ameerikas, siis tema oli veendunud, et need kirjad ei lähe mitte paperikorvi, vaid need lähevad kausta. Ja kui aeg tuleb, siis nad otsitakse välja. Ja nüüd ongi, nüüd Ameerika teatab, et jah, Eesti pagulasvalitsus töötas kogu aeg. Nii et tal oli, jah, mina võin ütleda, et ma olin juba väga kaua aega minister, aga ma olen endal kunagi tulnud seda meelde. Naine vahetavahetud endas meelde, et kuule, et sa esined nagu karjapoiss, aga sa oled ju ikka minister. Nii et ma usun, et ta täitis siiski ikka ühe sektori ja eriti ta tuli selle tõttu. Ma arvan, kui valitsust ei oleks olnud, siis oleks kui Eestis taastust väga suurem tüli olnud siiski tunnustuse saamine. Ja seda hindas ju Meri väga. Meri kohe on see asi selge. Ja noh, Meri, ma ei tea, sa oled vist näinud seda välisministeeriumi ametliku selle järjepidavuse teatanud, kus nüüd on Uluots, Tiif, Rei, aga mitte siis Rüütel ja see sektor ja Vares. Nii et vähemalt vormilised ja juriidilised on siiski nagu Eesti edasi püsinud. Saadikud, ma isiklikult usun, et üks põhjus oli siiski see, et nad said ju natukene toimetulekut, majanduslikku toetust ja nad lihtsalt ei tahtnud, et tuleks üks valitsus äkki hakkab kontrollima, mis nad teevad siis selle siin oleva Eesti rahaga. Ja ma ei ole ka isegi päris, vai ma selle kohta ütles Rei, temal oli siiski Ameerikas olnud väga usaldatavad läbirääkimised ministeeriumis.
Ja need on ütelnud, et meie toetame ju Eesti saatkonda Eesti rahadega, aga meie ei pea mingit arvet. Me anname nii, nagu vaja on ja umbes nii. Nii et kui palju seda Eesti raha seal Ameerika käsitada oli, see oli, seda ei tea õieti keegi. Uustaluga meil oli siiski väga usaldus kirjavahetus, kui tema seal see lühikest aega oli. Tema ütles seda, et Jaakson kardab muidugi väga ja on ettevaatlik iga summa küsimisel ja nii. Et, ja Kotsar rääkis Torma kohta, ütles ka, et ta esines ju uhkelt ja nii, aga et kodus oli ta ikka väga viletsalt tuli toime. Et, ega need Tormat toetasid ju palju need Eesti laeva omanikud.